Хакас чонының 14-ҷі съездіне ӧӧн тимненіс чарым чыл парған. 15 апрельге читіре чочыныс полған, улуғ чыылығ полар, полбас, алай сала соонзар чылдырыл парар ба тіп. Хорғыстығ ағырығдаң арачыланар оңдайлар пӱкӱле суурылғалахтар. Че андағ даа полза, республикадағы культура туразында съездті иртірерге чарадығ пирілген. 5 чыл пазынаң устав хоостыра улуғлар чӧбі орында чилігіліг чонны ағырсымнығ сурығларны кӧдіріп ӱзӱрерге ӱнетін чыып алча. Мының аал поларға киректір чахсы саркин пу съездтің, и хайди тигі піс Асхыссар нандыра килзебіс, ол мында алған нимелерді піс аны чонға внедрять поларға сағын идербіс. Хакас чонның съездінде республиканың амғы пазы Валентин Коновалов пастағызына чоох тутхан. 2016 чылдағы улуғ чыылығ соонаң регион ӱлгӱзінде алызығлар пол парған. Правительство кнезі Хакасияны хоных тилізіне теелген. Кічіг аалларны тилідер программа кирек паза хакас тілін хайраллиры ӧӧн пӧгін полып турча теен. Пӱӱн республикадағы 85 олған садында паза 158 школада 530 кізі тілге ӱгредіп айғасча. Ол киректі сӧбіредең пастирға кӱстеніс иділче, че сағам тың на киліспинче. Пу сурығ пістің туста тың піди тың хатығ полбаан. Пістің палалар прай хакас тілінең полғаннар, чоохтанҷаңнар. Мин че 12 чылдаң сығара тоғынып пастаам. И частар піске кӧп пирҷең полғаннар. Валентина Прокопьевна Султрекова пістің директор полған ол туста. Ол 20 чыл тоғынып, палаларнаң айғасхан, хакас тілін апарған, мин дее апарғам. Улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин кибірліг сан пиріс иткен. Правительствоның ӱнетін чӧптезіг пазылған чарыдығлығ пастағы хакас сӧстіг чарых кӧрген паза анаң даа кӧп сағыс чуртасха кирілген. Хаҷан даа улуғлар чӧбі отчёт тутча, хайдағ тоғыс иртірген 5 чыл аразында, хайдағ тӱзімніг сурығлар пӧккеннер. А паза съезд сығарча 55 кізіні пістің улуғлар чӧбіне. А ол улуғлар чӧбі соонаң постары сығарчалар, тапчалар кнезті, аның орынҷызын, ответственный секретарьны паза президиумны. Пӧгіннернің пірсі регион ӱлгӱзіне хакас кізілерні одыртары толдырылбинча. Правительство аппаратында 104 кізі істенче, 12 кізі устағ тоғызын апарча, оларның ікізі министерство пазында одырча. Пістің андағ хыйға кізілер чоғыл ба, чииттер. Мин позымны суранминчам, мин уже тынағдағы кізізім. Мин тынағда минің читче позыма чуртирға. Но чииттер пістің тоғыс таппин ирееленчелер. Ӱлгӱзер албинчалар оларды. Саннығ ла кізілер. Хакас чонның 13-ҷі съездінің резолюциязына Ағбанда национальный школаның пӱдірі кирілген. Ол сурығ ам даа турча, алай национальный гимназия наа тура турғыс пирерге кирек. Национальный проекттердең городской школалар же пӱдірілчелер. И піс ол школаларды кӧрчебіс, анда даа полғабыс, олар прай наа хайдағ стандарттардаң пӱдірілче. Піске андағ ох школа кирек. Ізенчебіс пу съездке. Пастағызына килгебіс, мин пастағызына мындағ съездте. И делегация гимназиядаң килгебіс, как раз ол пістің ағыштаң сурығыбыс полған. И Пётр Иванович пӱӱн ол сурығды трибунадаң чоохтанды, піс ізенчебіс. Съездке прай 400 делегат адалған, аның тоғызында 348 кізі араласхан. Оларның кӧбізі 322 кізі пӧзік ӱгредігліг, 19 учёный, ол санда аймах наукаларның алты докторы. Ідӧк аалҷылар 100 кізі хығыртылған. Съезд тузында алғыстас телеграммалары Хазна Думазынаң, Федерация Чӧбінең паза тағлығ шӧреедаң читкеннер. Наталья Табакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.